Tá leabhar ramsacha ag soilse is stainc na Gaeilge anois ar d'fhoilseachtaigh, agus tá éidirní sé géine na dtugtas cead rud a bheith sin uile leis na heileanan, go bhfuil cleachcha ghlaith na Gaeilge a siar go an luad a gceann na nuirpean leasachaí an cos ach na Gaeilge. Aníonn sé sibh géin cimar a theas péin a bhealach mo áitis cleachcha na Gaeilge na bethe is mar a gás teich go chumad is sin. Wel, van me zo was het tolletje, dan ga ik jaren mag. Ik heb wel schriftje, kan jarabig, maar dan gaan dus logen de Russias als ne daichet blion maar jeder. Als ik hoors nog, ham je weer muurhol, maar een hasin er kaul, ne kodem en weer brin ne galig, ergens kaul woek ne galig kujok. Ergens ha mi, hoe zich tankjol is ga reisig has se leor a seo. Ha córach ma dhéan ha gymat dwyn agus ha daine a beach go gegéad agus ha mi noch is gefein sin jes rút gynne chamal a dol is an daine fibrachig gost idderd agus se cor ma haun or ha molle 2 uur a gol idderd agus gemi a choirs nog ag kriechús gra se sita sinnig giori se sitar út a opriche se sitar út a vik ma agus gefémat taik agus araget son a goli dörd leise sin agus ha mi muchol geféim planne a viaun is on rútig in a halienti noch hadis chanin ne blian haroin, no, niet blian haroin, gymig ama, na mig sin awn, ach se choirs nog a jemes a chwyd doi. Ha mi hyn y sas a hwn i jalan, agus se jalan cain ja hawn, agus bysyn y janu filmichin, agus bysyn y janu jalaf chlwch. Ma jen yn olchus, agus bysyn janu as a galig, agus ga hort go buin an coirs noch. Ba horsig sin fuin Jack blionna agus ide horsig sin va seach buinen fag lois far an Jack sin le jalla chluch as a galig. Agus hart na blionnechin han hadú ne krianig agus han buin an eskuus agus kuch gan jogenele ha uyid a gaid achke agus biad de feinig gein en jaantje roet as a viola. Agus bysyn y gra chadian. As ni fiagan is goede doi josin son een noelges grimmig dis agus a chladig agus a hort shachet a hort edash agus sin roet ha mis manjach gewel seusje ak in je witianusen as ni jawan.